After. Já, Python eru það sem heitir first, sem sagt, föll í Python eru það sem heitir first class citizen sem þýðurinn bara tvennt. Við getum sendt föll sem breytur og við getum skila föll. Hvað er við með því? Jú, það sem ég get gert hérna í fun.py, hérna hóra. Það sem ég get gert er ég get sagt hérna def test og ég get búist við einhverju falli hérna sem ég ætla að kalla f. Og þá get ég kallað á ímyndum okkur bara f sem með engan parameter. Það eina sem þetta testfall gerir er að þetta tekur inn fall, kallar það fall á skila niðurstöðu. Þannig að svo get ég búið til fall hérna k1, tekur engan parameter. Nú getur sagt test t1 á skilana 5 og test t2 sem er nákvæmlega saman og ég bara kalla á t2. Þannig að föll er ekkert merkilegri en aðra breytur í Python. Ég raunin það sem áttur við með það sé first class hitt þessi. Það er engin mun. Munið að hérna að föll er ekkert annað en bara objektar í Python sem eru með þess að erfa þennan klasa hennar function. Það sem meira er að við getum smíðað föll í Python líka. Búin til fall sem heitir addN sem tekur ekki inn neitt. En það er samt skilgreinir nýtt fall, sem við höllum bara addr. Já, fyrirgjöfu, addn tekur inn töluna n fyrirgjöfu. Það skilar nýju falli sem tekur inn aðra tölu, sem kallum hana k. Og það fall skilar k plus n. Og return addr. Addr, að segja def addr eitthvað, er eins og búa bara til breytu sem heitir addr. Hún verður til eftir að við erum búin að skilgreina falli. Hvað gerist núna ef ég kalla á add n 5? Og það fæ ég bara fall í andlitið, tilbaka. Ok, kallum það bara f, segjum hérna f add n 5. Hvað gerist þá ef ég kalla á f af 5? Það fæ ég 10, af því að fallið sem að við sendum, fallið sem að add n skilar tekur færi breytuna, býr til nýtt fall sem að býr til nýtt fall, það fall skilar færi breytuna sem settin í add n og svo plus færi breytuna inn í fallið sjálf. Ok, allir sáttu við þetta. En okkur er ég að tala um þetta, okkur er ég að tala um að senda föll sem já, fyrir ekki, ég ætla að tala um eitt að þér. Python legur okkur líka búið til nafnlaus föll. Þannig að við þá þurfum ekki að fara gegnum serimóníuna að hérna segja hérna def og allt þetta dót. Það getum við bara búið til nafnlaus föll. Það getum við búið til nafnlaus föll sem að setjum við til dæmis töl í annað veldi. Það getum við sagt hérna lambda og svo setjum við parametir, rétt nafna parametir, hvernig það bara n, og það skilar n í öðru veldi. Þetta er bara eitthvað function lambda. Það getum við gefið þessu nafn. Hvernig það p. Og þá, að gera þetta hérna, er nákvæmlega jafngilt. Það er engin munur því að segja def p n return n. Svona. Það er engin munur þessu hérna og því sem ég gerði hér. Þetta er bara styttir syntax.
Ok, þannig að gera þetta hér, þá getum við sagt hérna p9 og þá ætti ég að fá 81. Þannig að þetta bara styttri syntax til þess að búa til fall. Og hann náttúrulega aðeins meira í striktu því að við getum ekki verið með neina blokkir í landaföll. Við getum verið með if og else, þá þarf að vera svona inline if and else. En já, við getum ekki verið með lykkjur eða eitthvað svo leys. Því að já, af því að það engar blokkir til að gera, þetta bara ein lína, þetta landafall. Og það sem meira já, þess að við þurfum ekki eftir í törn, heldur síðasta statementi sem við allir þetta landafall á að vera eitt statement og því er sem sagt skil, sem að body og landafallin á að vera eitt statement og því er skil. Ekki eitt statement, eitt expression, fyrir ekki það. Eitt expression og því expressioni er skila sem gildi notur falla. Lambdaföll geta verið, tekið fleiri neitt parametr, ef við viljum. Við getum gert bara, þú veist, það bara setjum við lista af parametrum. Lambdaföll geta meira sér að tekið svona arbitrary fjölda parametra, eins og ég talaði um hérna með stjarna args, getum gert það líka með lambda. Sagt, já, bara út, búið til annað nafn á sömfalli. Þetta sagt test 1, 2, 3, 4, 5. Og skilar hann bara sömmu sem kom inn. Og að lokum, við getum búið til lambdaföll sem að hafa enga parametra. Bara skila ykkur, skila alltaf hérna, já, sem að taka enga parametra. Ok, þá komum við að hérna, fallaforritun. Það eru lítið fallaforrit. Mörg af þessum föllum sem við erum búin að nota, eins og min, max, sort og sortið, sérstaklega, þetta eru svona þau helstu föll sem við þurfum að nota. Hin er bara svona, sem náttúrulega líka, veist, þetta er allt góð föll til að nota, en map filter all og any þurfum við ekkit endala að nota nefnir bara vilji. En ég fer út í það hvað að gera. En þessi föll sem við höfum séð áður, min, max og sortið, eru öflugri en að ég kynnti fyrir. Byrjum bara á max. Munið eftir dæminu í gær sem ég baði okkur að finna það fall það land sem er flesta ólíka stafi, munið eftir því. Og við þurfum að gera þetta klassíska hérna, búa til lykkju, geyma, stærsta stakki sem við séð og já, labba síðan í gegnum altraslið og hú veist, þetta er klassíska C-dot sem við nennum ekki neitt að gera í Python. Það er til miklu einfaldar leið til að gera þetta bara með max. Ná, skoðum aðeins max hérna. Okay. Skoðum aðeins max. Help max. Það tekur einn iterable og svo eitthvað default object, það er default eða fyrir það case þegar að hérna þegar að listin er tómur að þegar náttúrulega max á tómurlista skilar mönnulega villu en það skiptir í kjöldum máli það er þetta key sem við höfum áhuga þannig að við getum sagt Python, ég vil að þú notir þetta fall til að ákveða gildið sem ætlar að bera saman við. Þannig að ég get sagt honum að bera ekki, finna ekki max af stökunum í listanum, heldur max af einhver öðru. Þess nota eitthvað annað til þess að bera saman stöki. Hvað er við með því? Ok, prófum bara hérna Iceland, Italy og Russia. Bara hérna
þetta eru löndin okkar. Og til dæmis get ég beðið max af C, þar sem að key er, og þá sem þetta key er keyword argument, fallið lambda sem tekur inn stakilistanum, eitt stakilistanum, og skilar sem sagt því gildi sem ég vil að nota þegar hann að finna stærsta gildi. Þannig staðan fyrir að finna max, þú veist, venjulega myndum bara nota strengina sem að er hægt að bera saman, þá myndum bara finna hvað strengur stærstur, þar að segja hvað strengur aftast í stafarsröðinni. En í staðinn getum við látið hann finna bara lengsta strengin. Næsta. Ekki, 2, 4, 6, 7 stafir, þetta 5 og þetta 6. Já, öllu þetta, það verður kannski gott að segja, Ok, Lalaland er hérna lengsta nafnið, en svo hvað ég vil finna þess að draða eftir þess að finna það land sem með flest ólíka stafi, þá getur bara sagt len set x. Þá fáum við eitt, það með flesta þess að uník stafi. Allir sáttu þetta. Skilji ég hvað að gerast. Þannig í staðinn fyrir að bera saman þessi stök, þá er henni að segja Python, ég ætla að aðvendaði fall, nota beita því falli á öll stökin í listanum, svo finnur við hæsta stakið í þeim, úr þeim gildum og skilja með síðan stakinu sem á við það. Og það sama gildir sort. Og ég ætla að, hérna, er sortið og sortið enda líka. Þú ætla ég að ræsa þennan gaur. Hér nefnilega er ég með sortlist og strings. Filterlist. Hérna er ég með fullt af ykkur dóti. Hérna það þurfum ekki þetta eitt í tools dóta því að við erum ekki að fara að gera það. Svona. Byrjum aðeins hérna á stringlist eða strings. Þetta er með breytið sem er strings, innihaldur bara fyllt að einhvernig stringum. Nú get ég sagt hérna sortið og sortið tekur inn key, alveg eins og max og min, reyndar líka, min, allt sem ég gerum við max getum við gert nákvæmlega eins með min. Þannig að nú ætlum ég að segja sortið strings og key er jafnt og lambda s len s. Þú ætti að raða strengjunum í vaxandi röð eftir lengd. Ok, en hvað ef að já, ok, hvað ef mér langar að raða í öfuga röð eftir lengd? Hvað er þetta ykkur? Fyrir. Já, reverse eftir trú. Reverse eftir trú. Þó kom það í öðru röð. Svo líka til svona pínu tricks. En ennum ekki reverse eftir trú. Þannig þá virkar ekki alltaf það tricks. Það við getum satt bara líka mínus len. Það náttúrulega. En, nú segjum sem svo að mér langi að raða þessum lista í réttaröð eftir hérna lengd, annars við þurfum að gera. Nefn að nú sjáum við að það eru náttúrulega sömu stengir og sömu lengd og ég vil fá þá í stafrófsröð. Þá getum við nýtt okkur það að Python notar þessar kannar raða túplum að listum á öllu þessu dóti og notar lexikografikan röð, þess að þessar stafrófsröð. En það sem gerum þá er að við látum lambda fallið skila túplu. Fyrsta stakið túplum er lengdin.
Þannig að hann mun byrja þegar að eftir lengdinni. Þannig að þeir sem eru lengd 0, þeir eru alltaf minnstir. Lengd 1, þeir eru alltaf næst minnstir. Svo framvegis. En svo ef að það er eins, ef lengdin er eins, þá viljum við láta hann bera saman næsta hlut. Og munið að þannig virkaði lexikografikal röð. Ef að fyrsta stakki er eins, þá byrjar hann að bera saman næsta. Hún er alveg sama ef að, næsta stakki, sem þetta stakki með 2, ef að fremstu stökin eru ólík. Þá bara ber hann þau saman og röðin er ákvörðuð af þeim. Þannig að hérna getur gert len s, komma s. Þá byrjar hann svo þetta á því að raða eftir lengd. Ef lengdur er eins, þá raðar hann eftir næsta stakki. Þá sjáum við að allir sem tryggjast af að tryggjast af orðin eru í réttu röð. Þetta er fimmstafa, líka fimmstafa, svo koma hérna nokkuð fimmstafa. En nú reyndar kemur þetta ekki beint, þetta kemur í réttir stafrásöð með hvernig Python upplifir stafrásöð, þar sem allir stóru stafarnir eru undan allum litlustafa. Hvernig get ég fengið þetta í stafrásöð óháð því hvort þetta séu stórir að litlustafir? Já, bara lower eða upper. Það segir hann, berðu fyrst saman eftir strengnum, sem lengdinni, svo eftir strengnum í lowercase. En sjáðu, þetta breytir aldrei neitt, þetta breytir þessu upprænlega listanum aldrei neitt, og eða upprænlega strengjum. Þeir eru ennþá bara nákvæmlega eins og þau voru. Eina sem ég er að segja, ég bara fyrir hvert stakki listanum, þá býju til nýja túplu og segi Python, raða eftir þessari túplu, en skilaðu mig síðan bara upprænlega listanum þegar voru búin að raða eftir þessum túplu. Þannig að hann svona húkar túplunar við stökin, raðar túplunum, þannig að þær sé í lagi og svo skilur hann stökunum. Ég er allir með mér, þetta er mikilvægt. Þannig að eitthvað er óskýrt, það bara spyrir. Og já, og svo ef þið viljið raða eftir ykkur í þriðja, ef það eru eins, þess að þetta er stafrásöðinu eins, sem ætti náttúrulega ekki gerast með Já, jú, náttúrulega getur gerst ef þeir eru með ólík case. En já, þetta er sem sagt algjör snill. Þið sjáu að það sortið er alveg ofboðslega. Já, svo erum við annað hérna sort list. Já, það var til að sýna hérna, já, sort. Ef ég raða hérna sortlist, þetta var til að sýna hvernig þessi lexikografikalröð virkar. Þessi tómulistin kemur alltaf fremst, það er ekkert minna en tómulisti. Svo skoðum við sem sagt listan og þá byrjar hann bara að skoða fremstastöki. Þannig að þessi fremstastöki, þessu listi tómustrengurinn, hann er minnstur á öllum strengjum. Svo næst er A, svo kemur eitthvað sem að byrjar á A en er með eitthvað meira, þá var náttúrulega A undan því í stafrásöðinni og svo framvegis. Bara, það er mikilvægt að skilja þessa lexikografikum röð og mikilvægt að átta sig á því að það er hægt að stjórna þessu sort. En já, það er ekki að þetta afhenda, sko, í gamla daga mínu fyrir mjög mörgum árum, þá var, gátum við afhend Python í staðinn fyrir svona key, þá afhendum við compare fall. Og það er mjög algeng lausn á svona custom röðunum, að við afhendum röðunarfallinu hvernig hann á að bera stökin saman. Þetta er gert í C++, ég veit ekki lengur með Java og öll þessi, örugglega Java ennþá og fleiri fenn, eða í fleiri forðunumann. En ástæðan fyrir því að Python vill ekki gera það er að það er kallað n log n, að minnstakosti sinnum, eða ekki að minnstakosti, en roughly n log n sinnum á compare fallið, á meðan að það er bara kallað n sinnum á key fallið. Það er bara að kallað einu svona key fallið fyrir öll stökin, svo er Python bara að vinna með keyin. Á meðan að compare fallið er, það er kallað miklu oftar á það, af því að það er alltaf að vera að bera saman stök. Þannig að já, það er meira efficient að gera þetta svona, heldur en að vera með eitthvað compare fall, en það er ekki til
Jú, það er náttúrulega, já, það er hægt að gera svona, það er með svona mixi að hægt að gera compare, ég hef aldrei lent í því, ég gæti ekki raða lista með því að setja bara key. Já, ok. Svo var eitthvað meira hérna, já, það eru svo eru þessu svona klassísku function fall. Hverjir hafa unnið eitthvað í falla forritunum mál? Ykkur er einn. Ok, það er einhver einn inn í þinn fallaforðunum mannum. Þetta er svona klassísk föll hérna. Map, filter, all og any. Málið það að map og filter, það sem ég geti gert með map og filter geti gert líka með list comprehension. Þannig að þið getið basically sleppt í að læra þau og mér er alveg saman. Mér er að þetta Guido vill henda þessum föllum úr Python. Hún er að búin að taka, það var eitt aukafall sem var standard, það er komið núna inn í library sem heitir Itertool, nei, Functools. Það er komið inn í Functools sem heitir Reduce, sem er mjög klassist hérna Functionafall líka. Hann hendi því þangað, hann vildi ekki hafa eitt af hérna, standardföllunum eða built-in föllunum. Þetta eru leifarnar af fallaforritun í Python. Það er náttúrulega list comprehension og það er alltaf líka hluta af fallaforritun. En Guido er mikið á móti þessum föllum og ég veit ekki af hverju, þau eru algjör snillt. Ég nota þau mikið. En map sem sagt virkar þannig að það tekur inn fall og tekur inn iterable, sem sagt tekur inn lista eða eitthvað sem ég geti ítraðið yfir. Og hann skilur sem sagt nýjum lista eða öllu heldur iterator sem að inniheldur stökin þar sem búið er að beita fallinu á öll stökin í iteratorna sem hefur afhentuð fallin. Þannig að tökum bara eitthvað klassist dæmi, map, ég ætla að mappa hérna lambda x í öðru yfir listan range 10, eða iterable range 10. Þá fæ ég bara eitthvað svona map object. Af því að þetta er iteratorar, þannig að Python sem sagt, ég get mappað yfir ástæðan fyrir iteratorum, eins og ég búin að segja ykkur, þá get ég mappað yfir eitthvað risastórt range, hann reiknar það ekki finni býðum stögg. Þannig að ég ætla að gera þetta og ég ætla að breyta þessi lista. Þá sjáum við að það búið að beita hérna x í öðru fallinu á öll stöggin í listan. Og ég meina, klassist dæmi, segjum að lesa einhverja context frá, ó, þetta var mjög konsistent, það sem að við erum með eitthvað svona komma separated tölur. Þetta var bara inn. Þetta var inputið okkar. Þá get ég, það sem ég gera oft, er ég segi, ég ætla að mappa fallinu int, sem bara innbyrð fall, á int.split á komu. Það er hérna mappa object, breyta því lista, og breyti öllu dagsnið í tölvum. Þetta finnst mér algjör snill, en auðvitað er hægt að gera það er hægt að gera alltaf nákvæmlega sama hátt með því að segja bara int x for x in int.split. Þetta er ástæðan fyrir því að Guido vill henda þessu. Basically, þetta eru tvær leiðir til að gera sama hluti. Svona roughly nokkurn veginn svipað. Ég veit ekki, ég fíl alltaf map. En já, bara ekkit, það er bara mitt preference, þið þurfum ekkit að fylgja því. Þið bara notið þessum ykkur finnst þægilegt. En já, ætlaði bara að láta ykkur vita að map er til. Og er þetta önnur algjör snild við map. Nú er ég bara að reyna að minna ykkur. Tökum við þetta bara import operator. Ég man ekki eftir neinu. Sem bara input operator. Operator, þetta er sem sagt módjúll sem að inniheldur, ég veit ekki af hverju henni til, en hann inniheldur basically bara all föll sem eru bara plus, mínus, minnen, stærren, allt svo leið. Þannig að til dæmis plus er operator.plus. Þetta er bara operator all, er bara nákvæmlega saman að segja ég burt þeir. Nefnir núna get ég sagt map
operator at, tekur bara nafnið á fallinu, ég ekki að kalla fallið þarna, ég bara að taka nafnið á fallinu og en núna at tekur inn tvo parametra en þá þurfum ég að gefa map tvo lista þannig að þá getur sagt þannig að range 10 og range 10,20 svo leikir að þá leggur hann saman 10 og 0 og 10 1 og 11 og svo framvegis þannig að þá tekur hann fyrsta stakki fyrir listanum fyrsta stakki fyrir sinnalistanum og setur það saman inn í þetta og já, eins og ég sagði það ekkert mál að gera þetta með list comprehension heldur við getum sagt bara x plus ypsilon for x, ypsilon in range 10 hérna, sip range 10 og range 10,20 enda nákvæmlega sem þetta þannig að þið getið hérna bara ráðið fullkomlega hvort þið gerir það allir að fylgja mér þetta ekkert þetta engir töfrar bara beita þessu falli á öll stökinni lista filter eitt af mínum uppáhaldsfalliðum líka þá getum við þess að filtera út stök í lista þannig að við erum með já, voru ekki enda með string sem. Ok, ég ætla bara að filtera út alla stringi sem eru byrja á A þá getum við sagt hérna filter þá tekur við þess að fyrst inn fall filtera urra tekur hann fall eða nann, það þetta mjög töff filter getur tekið nann og svo breytu og þá filter hann út allt sem false munið, allt sem aðeins tóma allt sem null boolean false, tóma lista tóma mengi, tóma dictionary allt þetta sem í valið þetta sem false munið og já, og svo tekur hann inn eitthvað eittrúbul þannig að strings, já, ég ætla að filtra þetta alla strengi sem að byrja á E. Þannig að það segir bara, filter string, hérna, lambda x, x starts with E, og ég vil, þú veist, líka filtra þetta sem byrja á litli, þá bara segi hérna litli E, x.lower, starts with E, og svo strings. Þá fæ ég aftur iterator, bara af því að sem sagt, Python vill ekki í vali við þar hluti nema að þurfi þess veitum við sem fyrir lista já, fyrir ekki þetta átti að vera not en já, þannig var ég að filtra út allt sem að byrjuð á ég og hérna ég að filtra út sem að byrja ekki á ég Já, svo all og any, líka föll sem ég nota rosalega mikið, þau eiga sér endar ekki, já, ég sagði, bara mappa filter sem getum gert með comprehension, já, ég ætla að sýna ykkur hérna með list comprehension, það sem þau getum gert hérna með list comprehension er að segja x for x in strings, if, og svo bara þetta hér, nákvæmlega saman, þannig að filter hlutin eins og if settingin inn í comprehensioninu, mappið eins og hérna, þessi hérna. Þetta er mapp, það sem vinstra með við hérna for og það sem hægra með við if filter. Og náttúrulega, þú veist, kostur við list comprehension þið getið gert bæði einu til þess. Sem getið ekki, þú veist, getið náttúrulega filtera fyrst og mappa svo yfir þann lista, það allt í lagi. En já, bara, þetta bara personal preference. All fallið labba bara í gegnum öll stökin í listanum eða í iterable og spyr bara ert þú boolean sem sagt trú. Já, tekur að bool af öllum stökunum í fallinu
í listanum eða eftir að búlunum og ef öll eru trú í þeim öll eru trúfi eins og heitir hérna í áskriftteiminum þá skilar það trú annars skilar það fólks eða finnur eitthvað hérna eitthvað fólks og skilar það fólks þannig að segjum við lista og ég vil tekka, þú veist, er einhver nulla í listandunum? Segjum við með lista af ég veit ekki já, segjum bara hérna þetta séu einhver skor eða einhver stig fyrir eitthvað verkefni eða eitthvað sem ég með ég bara segja, þú veist, er þessi búin að leysa öll verkefni? Það getur sagt all hérna nei, hann ekki búin að því en ef að það allt stærri 0, þá veit ég að það trú. En ég nákvæmlega svona hugmynd nema það tekja bara er eitthvað stakk trú í einhvern skilji. Eitthvað stakk trú því. Það hefa eitthvað stakk trú, þá skilur enn í trú, annars skilur það fólks.